Azul fell-awen a widak i ɣ-d-ittwalin, a wen-nini ansuf yes-wen ɣer tedwilin-agi-ni umi i nsemma Tudert-iw. Seg tedwilin-agi nesla-d i waṭas n yilmeẓyen i d-imeslayen, i ɣ-d-ihedṛen ɣef tudert-nsen, lakk d acu i yexdem Yillu si tudert n yal yiwen deg-sen. Lakk diɣen, ad nkemmel kan akkenni-k, ad d-nmeslay, ad d-nsel i kra n yilmeẓyen nniḍen. Ass-agi tella yiwet n tlemẓit iwumi qqaren Sigrid, i d-yusan si tmurt n Meksik, ad aɣ-d-temmeslay, ad nẓer acu ara ɣ-d-tini. Azul a Karim. Azul a Samir, azul a wid i ɣ-d-ittwalin. Nessaram d akken ad sɛeddin tiswiɛin igerrzen yid-neɣ, u ad sfaydin si tedwilt-agi-nneɣ i yeqqaren Tudert-iw. Amek i tettiliḍ a Karim, tgerrzeḍ? Ça va bien, keččini? Ya, s leɛqel kan. D ayen yessefraḥen aṭas akka, d acu ad neqqim akkenni, ad nesqerdec, ad nsel akk i yilemẓiyen-agi mi ɣ-d-heddren ɣef tudert-nsen. D ayen yessewhamen acu ixeddem Yillu si tudert n yal yiwen. Lakk twalaḍ, nesla-d yakan i yilemẓiyen i d-yusan seg waṭas n tmura. Nezmer ad d-nini Illu s tidet iqeddec si tudert n yimdanen. S tidet, akkagi i tella a Samir, s tidet, axaṭer Illu yella di yal tamnaḍt n ddunit, dɣa ilmeẓyen-agi-ni cehden d akken ibeddel tudert-nsen di teswiɛt anda llan tewɛer fell-asen, tuɣal Ṛebbi ibeddel-iten, yuɣal-iten, yefka-yasen lehna, yefka-yasen talwit di tudert-nsen. Yella wayagi. Ass-agi ad nsel i yiwet n tlemẓit umi qqaren Sigrid, ad ɣ-d-tehder ɣef wayen yeɛnan tudert-is, d acu i twala, s acu i teẓra, lakk d acu i iɛeddan fell-as. Taqcict-agi, Sigrid, tusa-d si tmurt mi qqaren Meksik. Tamurt-agi tezga-d seg Tuṛuft Ugafa, l'Europe du Nord, mačči Tuṛuft Ugafa, surfet-iyi, tamurt-agi tezga-d seg Temrikt Ugafa, l'Amérique du Nord. Tamurt-agi tesɛa tilisa les États-Unis, d Iwannaken Idduklen n Marikan, seg yides-ines ugafa, i le nord, ma seg yides-ines n wenẓul, si le sud, tesɛa tilisa d tmurt imi qqaren Guatemala, akked Belize. Tamurt-agi n Meksiko d tamurt meqqren, tesɛa 107 imelyan n yimdanen, imezdaɣen. Aṭas quand même, hein? Aṭas. Nettat akk i d tamurt i yesɛan aṭas n yimdanen, anda i heddren taspenyulit. Taspenyulit. Ya. Anda i heddren taspenyulit. Tamennaḍt-ines d Meksiko. Ma nwala Meksik, nesɛa aṭas lecɣal i ɣ-d-smektayen ɣef Meksik, axaṭer zik ma tecfiḍ nettwali isura-agi-ni, le western, ad twaliḍ aṭas Imiksikaniyen ttwassnen aṭas s icapulen-nsen akken imeqqranen. Yella wayagi. Ḥemmlen ad ččen daɣen ifelfel iqerḥen, ha? Ya, ya. Tamact n lmakla-nsen, sɛan aṭas, ssexdamen aṭas n leɛqaqer dinna, lakk qriḥet akkagi ciṭuḥ, lakk lmakla neɣ tagella, la nourriture, tagella n Meksik, ad tafeḍ i tmura n ddunit merra. N ddunit merra, umaḍal merra, le monde merra, d ayen yessewhamen. Lakk tamurt-agi diɣen, d tamurt lpitrul, sɛan lpitrul, sɛan lgaz, d tamurt yesɛan akkagi des ressources naturelles iǧehden. Lakk Imiksikiyen lhan, ttqeṣṣiren, ttnecraḥen, yeshel ad thedreḍ yid-sen. Lakk ḥemmlen ad zhun, ḥemmlen la musique, ḥemmlen ccḍeḥ, ḥemmlen aṭas ad ceḍḥen. Ḥemmlen dɣa, ḥemmlen tagiṭart. Aṭas i ttḥemmlen ad qeṣṣren tagiṭart, axaṭer dinna am Ispenyuliyen, ttemcabin ciṭuḥ di leɛwayed-nsen n talɣa, deg wayen yeɛnan idles ciṭuḥ. Ya, yella wayagi. Iẓiḍ ihi, a Karim, ad nɛeddi kan ad nsel i tlemẓit-agi, Sigrid, ad ɣ-d-tmeslay ɣef tudert-ines. Ya, ad tt-nwali, akken kra ad nuɣal, ad nesqerdec ayen ara ɣ-d-tini. Nekk isem-iw Sigrid Rodriguez, sɛiɣ 23 n sna. Ukiɣ-d s lǧiha n wadda n tmurt n Lmiksik. Meqqreɣ-d di twacult tamasiḥit, mlaleɣ akked Lmasiḥ asmi sɛiɣ 14 n sna. Baba d lpastur, axxam-nneɣ merra qeddcen akk ɣef Ṛebbi, tawacult-iw tuɣal d lemtel i wiyaḍ. Yeɛǧeb-iyi-d mliḥ imi nezmer neqdec lwaḥid, akka d tawacult, ɣef Ṛebbi. Nettruḥ ar tmezgida deg wass n lḥedd, deg wass n larebɛa, nqeddec dinna ɣef Ṛebbi. Ameɛna, i 2006, bdan-d iɣeblan i twacult-iw. Baba, qqim kan akka, mi d-yufa tisebbiwt i ulac iṣurdiyen, yeṭṭef leqrar, yeǧǧa-yaneɣ. Ameɛna, d ayen ibanen, mačči d iṣurdiyen kan i t-ṭṭfen imi iruḥ, ameɛna d lḥaǧa nniḍen, iban tella lḥaǧa nniḍen. Tuɛer-iyi mliḥ teswiɛt-nni, iwɛer-iyi mliḥ ad fehmeɣ d acu i yeḍran i twacult-iw. Sɛeddaɣ-d 20 n ssna di tudert-iw, qeddceɣ ɣef Ṛebbi akked twacult-iw. Tura baba ad iruḥ kan akka ad aɣ-yeǧǧ, ur fhimeɣ ara. Ggumaɣ ad fehmeɣ amek baba yeṭṭef leqrar ad iruḥ ad iɛic kan weḥd-s. Ad yeǧǧ tawacult-is ad iruḥ. Ayagi yusa-d d lxelɛa i twacult-iw. Mačči kan i twacult-iw, meɛna yusa-d d lxelɛa i tmezgida merra. Iqerreḥ-aneɣ mliḥ d acu yeḍran, belxuṣuṣ nekkini akked yemma. Nekkini wehmeɣ. Ayɣer? Axaṭer nniɣ-as nekk d tamasiḥit, tawacult-iw yakk d imasiḥiyen, amek yeɛni ayagi yezmer ad aɣ-d-iḍru? U daɣen akken teẓram, nekkni d tawacult n lpasteur. Dɣa qqareɣ-as d lmuḥal ayagi ad aɣ-d-iḍru. Yeshil ara i wakken ad fehmeɣ ayen d-iḍran. Qqareɣ-as i Ṛebbi, ayɣer? Amek? Amek i d-iḍra waya? Nella d lemtel i wiyaḍ. Nella d nekkni i yettɛawanen tiwaculin nniḍen i wakken ad d-afen lḥel i iɣeblan-nsen. Tura nuɣal d nekkni i d aɣbel. Ayenni yennul mliḥ tudert-iw, tuɣal lxelɛa tekcem-iyi tudert-iw. Qqareɣ-as amek zemreɣ tura nekkini ad zewǧeɣ? Izmer argaz-iw ad qqimeɣ kan akka i yi-yeǧǧ, am akken ay teḍra akked baba. Ameɛna yemma tezga tella ar tama-inu, tezga teqqar-iyi-d, ayagi ur m-d-iṭerru ara i kemmini a yelli. Uɣaleɣ ggumaɣ ad awiɣ. Tewwi-yi twacult-iw ɣer ṭṭbib, neɣ ayen umi qqaren apsikulug. Yuɣal mačči kan d lḥaǧa n daxel i yi-qerḥen, ameɛna ula d iɣsan-iw qerḥen-iyi, ifassen-iw qerḥen-iyi, lǧessa-w irkelli tqerḥ-iyi. Tuɣal yemma daɣen tewwi-yi ɣer ṭṭbib, tenna-k ad waliɣ d acu kem-yuɣen. Ṭṭbib iḥewwes-iyi irkelli, yuɣal ṭṭbib-nni yenna-d ulac acu kem-yuɣen. Lǧessa-m kamel telha. Yuɣal ṭṭbib-nni yesteqsa-yi-d, yenna-yi-d, ḥku-yi-d, d acu yeḍran i tudert-im? Uɣaleɣ ḥkiɣ-as-d, nniɣ-as d acu yeḍran, nniɣ-as amek i ɣ-iǧǧa baba. Yuɣal ṭṭbib-nni yenna-yi-d, teẓriḍ d acu d ḥellu? Ilaq-am ad tsemḥeḍ. Ilaq-am ad tsemḥeḍ i baba-m. Iwɛer-iyi mliḥ, axaṭer ula d apsikulug-nni yenna-yi-d ilaq-iyi ad semḥeɣ akken ad ḥluɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad semḥeɣ yiwen i yi-ijerḥen mliḥ. Ilaq-iyi lweqt. Yuɣal ṭṭbib-nni yenna-yi-d, ma yella yeɛǧeb-ikem ad tiliḍ thelkeḍ, ur ttsemmiḥ ara. Ma tebɣiḍ ad teḥluḍ, semmeḥ. Uɣaleɣ nniɣ-as, balak tesɛiḍ lḥeqq. I uktuber 2006, ruḥeɣ ɣer yiwet n tmeɣra akka imasiḥiyen. Yuɣal win yettɣennin ibedd-d, ihedder-d ɣef ssmaḥ. Uɣaleɣ ṭṭerḍqeɣ d imeṭṭawen. Ẓriɣ d lḥaǧa i yi-yettraǧun, ilaq-iyi ad tt-xedmeɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as, a Ṛebbi, ad k-fkeɣ yakk iɣeblan-iw. Ayen akk ɛebbaɣ, ad k-ten-fkeɣ i keččini. Fkiɣ-ak akk ixemmimen-iw. Rriɣ n baba gar ifassen-ik. Fkiɣ-as kullec i Sidi Ṛebbi. Di dqiqa-nni kan, yakk aqerḥ-nni n lǧessa truḥ. Uɣaleɣ si sina, uɣaleɣ ɣer tẓallit-iw, ttẓallaɣ, ttruḥuɣ ɣer tmezgida, ttɛebbideɣ Ṛebbi. Si sina ḥliɣ, u leqrar-inu ibeddel ara, imi leqrar-inu i wakken ad tebɛeɣ Lmasiḥ, mazal-iyi tebɛeɣ Lmasiḥ. D ṣṣeḥ d lḥaǧa iweɛren, axaṭer baba yella d lemtel i tudert-iw. I xas baba ikellex-iyi, i xas ur yuɣal ara d lemtel i tudert-iw, ameɛna nekkini tebɛeɣ Lmasiḥ. Ilaq-iyi ad ttwaliɣ ɣer Lmasiḥ, d netta i d lemtel-iw. U ma yella yextar i wakken ad ɣ-yeǧǧ, mačči d Ṛebbi i s-yennan ruḥ eǧǧ-iten. Akka d tudert-iw, mazal ad tkemmleɣ ad ttɛiciɣ, mazal ad qeddceɣ ɣef Ṛebbi. U mazal ad xeddmeɣ ayen yebɣa Ṛebbi. Ḥliɣ, lǧessa-inu teḥla. Baba yeẓra ara semḥeɣ-as, imi di leɛmir i ɣ-d-isawel neɣ di leɛmir i ɣ-d-yura tabrat. Ur neẓra acu i ixeddem, ur yeẓra acu nxeddem nekkni. Ameɛna Ṛebbi yeẓra, nekkini semḥeɣ-as i baba. Bɣiɣ mliḥ i wakken ad s-iniɣ a baba semḥeɣ-ak. Ameɛna ur ẓriɣ ara anda yell. Ulac akk acu ẓriɣ fell-as. U ferḥeɣ mliḥ ṣṣeḥḥa-inu tuɣal-d ar ɣur-i, u yelha mliḥ ad tsemḥeḍ. Ma yella yiwen ixdem-ak lḥaǧa, semmeḥ. Akken i d-yenna di Tira Iqedsen, semḥet, i wakken i wen-ittusemmeḥ. Ma twaliḍ tilemẓit-agi, Sigrid, tenna-d akken tekker-d di twacult anda tella lehna, anda tella talwit di tazwara, axaṭer imawlan-is d imasiḥiyen, baba-s dɣa yella d aqeddac di teglizt. Meɛna lecɣal uɣalen beddlen, kiki kan, bla ma tfaq, axaṭer nettat i d tameqqrant deg uxxam, ɛla ḥsab wacu d-tenna, tesɛa yessetma-s nniḍen. Lecɣal uɣalen beddlen di twacult-is, imi baba-s d aqeddac di taddart-is ad tafeḍ, neɣ di anda d-tekker. Ihi, din tbeddel fell-as. Tekker-d nettat, tekker-d di teglizt. Din tbeddel ɣef twacult-is, mi d ayen yessewhamen, tudert tettbeddil. Akk imdanen d nutni i ifernen, tikwal imdanen ttaṭṭafen ifranen, ttaṭṭafen les choix, ttaṭṭafen tiɣtas, les décisions, i sen-ilhan ara. D amdan, amdan iɣelleḍ, amdan ittecceḍ, itteffeɣ ubrid. Akken d-tenna, nettat tekker-d si twacult tamasiḥit, akken d-tenniḍ, baba-s d aqeddac si tmezgida, akked nutni diɣen tawacult-nsen, smi ḍefren abrid n Ṛebbi, d tawacult yelhan, d tawacult i yellan d amedya, d l'exemple, ama dinna i tmezgida, ama seg i taddart-is, neɣ anda i tezdeɣ, neɣ seg la communauté i tezdeɣ. Imdanen akk ttmuqulen ɣer-sen. D tawacult yelhan, d tawacult yettɛawanen wiyaḍ, d tawacult yettidiren akken i ilaq. Ula d nutni, tenna-d Sigrid, ticki akkagi llan si tmezgida, ttɣiman akkagi zdat, imdanen akk ttmuqulen-d ɣer-sen. Llan d amedya yelhan, llan d amedya yelhan, ama si teglizt, ama si tmezgida, ama si lberra. Ama si berra. Dɣa, ma twalaḍ d acu ixeddem cciṭan, axaṭer tikwal ma iwali tawacult terked, tqeɛɛed, tetteddu deg ubrid n Yillu, dɣa, amek qqaren, cciṭan ad yessi i wakken ad tt-yerẓ, i wakken ad d-isker iɣeblan di twacult-nni, axaṭer netta d win yellan ikreh tiwaculin, ikreh tadukli, ikreh ayen yelhan. Dɣa nwala dagi baba-s akked yemma-s uɣalen nnuɣen. Uɣalen nnuɣen ɣef yidrimen, akka kan. Uɣalen idrimen acu xeddmen daɣen, xaṭer yella wayagi. Nnuɣen ɣef yidrimen, akked diɣen tenna-d sɛan igna nniḍen, les problèmes nniḍen, diɣen. Mi akken d-tenniḍ, tmaqleḍ kan tura ɣer yidrimen, idrimen d ayen yessewhamen. Amek idrimen i ssizriren ul n wemdan, ttinfluensin ul n wemdan. Ɣef wayagi ula deg udlis, si la Bible, yenna-d Ṛebbi, tzemreḍ ad tesɛuḍ sin yilluyen, sin yilluyen, sin Ṛebbi, tzemreḍ ad tesɛuḍ Illu, lakk ad tesɛuḍ idrimen. Idrimen-agi-ni, mačči d lkaɣeḍ kan, idrimen-agi yella wayti, yella l'esprit deffir-nsen. L'esprit-nni i yettinfluensin ul n wemdan. Llan wiyaḍ akka i iḥemmlen idrimen, l'esprit-agi-ni, ayt-agi yettsizrir ul-nsen. Ticki ara ṭṭfen akkagi, ad xellṣen akkagi aṭas n yidrimen, ad kksen akkagi aṭas n yidrimen deg ufettus-nsen, iga ad ṭṭfen ad xellṣen, ad yettergigi ufettus-nsen. Ayɣer yettergigi? Mačči d lkaɣeḍ-nni yettergigin. D l'esprit-nni n yidrimen i yettergigin ayennat. Lakk diɣen d afid d-yenna, lakk tan l'esprit-agi, qqaren-as ayti n Mammon, l'esprit de Mammon. Mammon s tefransist. I yettinfluensin akka amdan, i yessizriren amdan, i wakken ad iḥemmel idrimen, i wakken ad yili égoïste, i wakken ad yili matérialiste, iman-is kan. Lakk diɣen ad tmaqleḍ amek ayagi, l'esprit-agi yuɛer aṭas. Icebbeh-it-id Ṛebbi ar winnat. Icebbeh-it-id netta d Ṛebbi. Yesɛa ixeddem la concurrence netta d Ṛebbi. Tzemreḍ ad tɛebdeḍ Illu, u ad tɛebdeḍ idrimen. L'esprit-agi n yidrimen. Neɣ ad d-nini ṛṛuḥ-agi n Mammon, idrimen, imi isemma akkagi ṛṛuḥ n Mammon. Nekk tzemreḍ ad tɛebdeḍ Illu, ad ternuḍ Mammon. Xaṭer Ṛebbi yefka-d ṛṛzaq neɣ idrimen swayes tzemreḍ ad tidireḍ. Ameɛna ilaq mačči kečč ay yuɣalen d akli i yidrimen, ameɛna d idrimen ay yuɣalen d aklan-inek, axaṭer keččini kečč i ten-yeḥwaǧen, mačči d nutni i k-yeḥwaǧen. Tura idrimen-nni amdan yesseqdac-iten kan i wakken ad yidir, i wakken ilaq ad yili la bénédiction i wiyaḍ, i wakken ad yili généreux, i wakken ad yefk i wiyaḍ. Lakk diɣen, lakk Illu yeẓra amek i ɣ-ssizriren idrimen, i ɣ-ttinfluensiyen, ayt-agi, l'esprit-agi, ṛṛuḥ-agi n mammon. Amek i ɣ-yettinfluensi. Ɣef waya yeẓra aṭas acḥal d-iqqen lǧib-nneɣ, i d-iqqen lǧib-nneɣ ɣer wulawen-nneɣ. Twalaḍ amek? Ula nekk cfiɣ dinna zik i tmurt, kkreɣ-d akka i twacult akka taẓawalit, qqareɣ-as ur nesɛi ara idrimen. Dɣa désespéréɣ akk, tfehmeḍ amek? Twalaḍ yiwen akken yesɛi ara idrimen, ad iḥuss am akken i yesɛa ara la dignité, yesɛa ara l'honneur, yesɛa ara. Twalaḍ amek? Mi tidet, ayen yesɛa umdan i lǧib-is, ama yesɛa duru neɣ yesɛa 100 milyar, ayen ad yesteqneɛ, ayen diɣen ur s-yerni ara wazal-is, akken yella d amdan. Ayen ur s-yerni ara i leqder-ines, ur s-yerni ara i la dignité-ines, neɣ i tissas-ines, i l'honneur-ines. Ayen yesɛa umdan i lǧib-is, ur tufiḍ d acu yesɛa, d tnettit-ines, d acu i yella, l'identité-ines. Ilaq ad nissin ayagi, ad t-nẓer d tidet. Amdan ilaq ad yettuqader ma yesɛa idrimen ama ur yesɛi idrimen. Annect-agi d ayen i d-yenna Yillu, ayen i d-yenna Lmasiḥ. Ameɛna tikwal amdan akkagi, d tagi ṣṣifa n umdan, dagi d ul n umdan, axaṭer yettḥewwis amek ad d-tiniḍ, la gloire-ines, neɣ amek ad d-tiniḍ, tagelda-ines, neɣ ma ad d-tiniḍ. Safi, amdan ilaq ad isemɣer iman-is bac ad d-ibeggen yif wayeḍ. Safi, d annect-agi i yettawin akk imdanen i wakken ad ɛebbden idrimen. Yella wayagi. Lakk daɣen d ayen yessewhamen ma tmuqleḍ kan, ad d-iniɣ kan yiwet n tekti ɣef idrimen qbel ad nuɣal ar wayen nniḍen. Tura ma tmuqleḍ idrimen-agi, ayt-agi, l'esprit-agi, ayt-agi n mammon, amek i yebṭu tiwaculin. Acḥal n twaculin i yebḍan axaṭer ɣef idrimen, ɣef idrimen. Acḥal n tdukliwin. Acḥal n watmaten, acḥal n watmaten i yebḍan ɣef idrimen. Acḥal n tkubbaniyin, les entreprises, i yebḍan ɣef idrimen. Acḥal n yemdanen i yellan d imdukal, udaren ččan tagella d lemleḥ, akken qqaren at zik. Mi ara tafeḍ akkagi, yewweḍ-d lweqt nnuɣen ɣef idrimen. Tikwal ɣef 4 duru akken qqaren s teqbaylit, tafeḍ nnuɣen, uẓafen, uɣalen mačči d imdukal, ayen akk ɛacen iruḥ akk, iruḥ yewwi-t usyax akken qqaren. Akk Sigrid-agi-nni tehder-d diɣen, tenna-d asmi baba-s yeffeɣ axxam, iruḥ, yeẓra anda i iruḥ, yesɛa ara lkunṭakt yid-s. Yusa-d twacult-is daɣen. Ya, yeǧǧa tawacult-is, yeǧǧa yessi-s. Iruḥ, ulac i yeẓran anda i yella. Ayen i yusa-d d ayen yuɛren aṭas. D ayen iẓẓayen aṭas. D ayen iẓẓayen aṭas ɣef twacult-agi. Yewwi-d aṭas n lqerḥ. Donc, Sigrid-agi teqqar-as, ayɣer, ayɣer, ayɣer i d-yeḍra wayagi? Ayɣer d nekkni? Ayɣer d nekkni? Ayɣer, ya. Llan d amedya akken ad d-tiniḍ di taddart-nsen neɣ di temdint-nsen, llan d amedya dinna, axaṭer ttwalin-ten imdanen d akken d wid itebɛen Illu, d wid itebɛen Lmasiḥ. Safi iwɛer-asen bac akken ad qeblen ayen i sen-d-iḍran, ayen i sen-d-iḍran i teqcict-agi, axaṭer d ayen iweɛren s waṭas. Ma tiliḍ keččini, Samir, ttwaliɣ-k-id teṣfiḍ, telhiḍ, tabaɛeɣ-k, axaṭer twalaɣ-k ayen txeddmeḍ d ayen yelhan. Yiwwas kan ad txedmeḍ ayen akk ur ilaq ara maḍi, safi dinna ad iwɛer lḥal. D ayen qerriḥen aṭas. Akk diɣen, Sigrid-agi teqqel tehlek, tehlek, qerḥent-tt tuyat-is, qerḥent-tt ifettusen-is. Dɣa truḥ teẓra-d, Annect-agi yekka-d si ṛṛuḥ-agi n baba-s, wacu yexdem baba-s. Ya. Xaṭer tura imi truḥ, diɣen truḥ ar winnat, truḥ ar ṭṭbib. Ṭṭbib-nni yeẓra acu s-d-yenna, ixdem-as la radio, yenna-yas, ulac i yuɣen tuyat-inem, ulac i yuɣen ifettusen-inem. Yenna-yas, ḥku-yi-d ɣef tudert-im. Yebɣa ṭṭbib-nni ad iẓer ma tesɛa kra n stress, neɣ yella acu tesɛa i tt-icewwlen, neɣ acu tt-iɛewqen seg wallaɣ-ines. Dɣa teḥka-yas-id acu yexdem baba-s. Baba-s yeǧǧa-ten. Dɣa yenna-yas, ilaq-iyi ad s-semḥeɣ. Tenna-yas, ur zmireɣ ara ad semḥeɣ, zemreɣ ad semḥeɣ kan akkagi, ilaq-iyi lweqt bac ad semḥeɣ. Yuɛer ẓẓay fell-as i wakken ad tsemmeḥ. Tidet, dɣa dagi ad naf wagi, ṭṭbib-agi, xas ulamma mačči d amasiḥi, meɛna yefka-yas-d yiwen n wawal yellan deg wawal n Yillu, deg ubrid, deg wawal n Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ yenna-d: "Semḥet. Semḥet, barket wid i ken-ineɛlen, ḥemmlet wid i ken-ikerhen." Aṭas n lecɣal i d-yenna akkagi, yenna-d: "Semḥet i wakken ad tettwasemḥem." Daɣen aṭas akkagi i d-ifkan cchadat d akken ssmaḥ yesɛa azal d ameqqran di ṣṣeḥḥa n wemdan. Axaṭer ma ur tsemḥeḍ ara, tzemreḍ ad thelkeḍ. Xaṭer aṭas n lecɣal, aṭas n lecɣal i izemren ad k-d-iḍru ma ur tsemḥeḍ ara. Ilaq yiwen ad isemmeḥ. Ilaq, xas ulamma di tazwara yewɛer bac ad tsemḥeḍ, axaṭer nekkni d imdanen i nella, axaṭer yiwen ad k-ixdem ayen n diri, di tazwara yewɛer bac ad tsemḥeḍ, meɛna ma tḍelbeḍ i Ṛebbi, ma tuẓeḍ Ṛebbi, tenniḍ-as: "A Lmasiḥ, efk-iyi-d tazmert s wacu ara semḥeɣ", annect-agi yezmer ad k-id-yefk. Illu d amekdi i yella, fidèle i yella, yettak-aɣ-d tazmert i wakken kan ad nexdem ayen yelhan. Lakk diɣen, ad tmaqleḍ, ssmaḥ d ayen yelhan aṭas. Amdan i yettsmaḥayen ara, i yessurufen ara, ma yeččur wul-is, yeqber wul-is d wayen n diri, yeqber wul-is d lkeṛh, ayen i yezmer ad t-iḍur physiquement, aṭas n lehlakat i yezmer ad d-yawi, lakk diɣen ad t-iḍur psychologiquement, ad yettxemmim kan ɣef wayen-ik. Ẓriɣ imdanen ggumman ad ssurfen, am akken ikbel wulawen-nsen, ikbel wallaɣ-nsen, yettucekked wallaɣ-nsen, ddawaren kan dinna, ur zmiren ara ad ddun ar zdat. Asin ɣer deffir i ttuɣalen. Ur zmiren ara ad ilin d amedya, d l'exemple yelhan i twacult-nsen, neɣ i yimeddukal-nsen, neɣ ad ilin d imdanen i iteddun ar zdat, i iḥemmlen wiyaḍ, i yettarran tudert bninet. S tidet. Dɣa, ma nwala weltma-tneɣ Sigrid, d acu i s-d-iḍran taggara, tuɣal mi s-d-yenna akken ṭṭbib-nni, yenna-as, yenna, nezmer ad d-nini am akken d Ṛebbi i d-ihedṛen deg imi n ṭṭbib-nni, axaṭer yenna-as ilaq ad tsemḥeḍ. Baba-s iɣleḍ, axaṭer d amdan i yella. Axaṭer tura ṭṭbib-nni diɣen, xas akken ur neẓri ara ma yella d amasiḥi neɣ ala d amasiḥi, mais ayen i s-d-ifka, amenza-nni i s-d-ifka, le principe-nni, c'est un principe chrétien, d amenza amasiḥi. Biblique, ouais. Ya, ad tsemḥeḍ, ad tsemḥeḍ i wiyaḍ, ad tsurfeḍ i wiyaḍ. Dɣa, asuref-agi yettawi-d aṭas n lehlakat, am lkunsir, am aṭas n leḥwayeǧ. Ur d-qqareɣ ara dagi kan le seul facteur, llan les facteurs nniḍen bac ad tesɛuḍ lkunsir, ma tettetteḍ yir lmakla, neɣ tezmer ad tili génétique, ad t-id-tawiḍ deg imawlan-ik, neɣ lejdud-ik. Yella akk annect-agi-ni. Yella akk diɣen ssneɣ yiwen akkagi umdan i yellan i l'Australie, d amdan akkagi n l'Australie, yexdem terwi aṭas n yiseggasen i yexdem. Ẓriɣ ara ma 20 sna neɣ 25 sna iseggasen i yexdem. Ihi, adrimen akk i d-ijmeɛ, yebɣa ad ten-yinvesti, yebɣa ad yebdu takebbanit, une entreprise, d yiwen umeddakel-is. Ihi, dduklen akken, netta d yiwen umeddakel-is, xedmen takebbanit-agi-ni. I yeẓra ara ameddakel-nni-ines yewwet yakan faillite. Yesɛa l'affaire-ines en justice. Ihi, imi xedmen akken takebbanit-nni akken, uɣen-d aṭas akk n dduzan, aṭas akk n tmacinin i d-uɣen, aṭas n yedrimen i sfesden seg tkebbanit-nni. Asmi tɛedda l'affaire-nni en justice n umeddakel-is, anat, asaḍuf, la loi, teḥkem fell-as, as-kksen akk ayen yesɛa. Dɣa ihi ddula tekcem-d, la justice tekcem-d, kksen-asen akk ayen sɛan seg tkebbanit-nni. Ana winna yeffeɣ-it leɛqel, yenna-yas: "Taqsiṭ i yexdem umeddakel-iw. Tura ayen akk yejmeɛ 20, 25 sna, idrimen akk yejmeɛ ruḥen." Yeffeɣ-it leɛqel dayen, yedderwec. Yedderwec. Amek i ixeddem? Ticki kan ad t-id-imsel yexdem akkagi. Ad yettfrifir, neɣ amek ad yettergigi. Ad yettergigi, ad yexdem akkagi. Yekker ad yexdem akkagi, ad yexdem akkagi. Dɣa llan imdanen i yellan d imasiḥiyen, ɛerḍen-t-id ar tmesgida, wwin-t-id, nnan-as, deɛɛun-as, ḥemmlen-t, meɛna mazal yexdem akkenni. Imi d yiwen ubrid iruḥ ar tmesgida. Imi iruḥ ar tmesgida, aqeddac-nni n tmesgida, neɣ aselmad-nni n tmesgida, le pasteur, iger tamawt, yeqqim kan ur yexdim ara akk les habitudes-nni. Ulac. Dɣa yewhem, iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "Amek akkagi? Yekkes-ak akk winat-nni." Yenna-yas: "Teẓriḍ neɣ?" Yenna-yas: "Imi d leɛca, i semḥeɣ i umeddakel-nni-inu, i surfeɣ i umeddakel-nni-inu." I s-yessuref, din kan tusa-d talwit ar wul-is, din kan yekkes winat-nni, l'habitude-nni. Din kan yeqqel am akken ulac azaglu-nni i yellan ɣef tuyat-is, yekkes. Ihi, Sigrid-agi, d ayen i yeḍran yid-s, ama tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ acu i yeḍran yid-s, asmi tessuref. Tuɣal tessuref-as i baba-s, tsemmeḥ-as, taggara tuɣal teḥla, yekkes-as akk aqraḥ-nni n tuyat, ayen akk tesɛa akk lqerḥ akk di tfekka-ines, yuɣal yekkes. D ayen yessefraḥen. D ayen yelhan, xaṭer annect-agi yekka-d seg wawal n Lmasiḥ, yenna-d: "Semḥet, iwakken ad tettwasemḥem, et en même temps ad teḥlum", xaṭer isem-is ssmaḥ yettawi-d aṭas n ḥellu. Yella wayagi. Ama di tfekka, ama di terwiḥt n wemdan. Aṭas lqima i yesɛa ssmaḥ. Ya, tura ssmaḥ-agi d ayen yelhan aṭas, asuref yelha, akka d-tenniḍ, yenna-d Yillu, surfut i yimdanen nniḍen, akken i wen-surfeɣ. Illu yessuruf-aɣ, yettsemmaḥ-aɣ yal ass, ntecceḍ akk d yimdanen. Ɣef waya ilaq ula nekkni ad nsuref i wiyaḍ. Yezmir ara tili tudert anda ulac asuref, ulac le pardon. D imdanen akk i nella ntecceḍ akk. Lakin asuref diɣen, ticki ad tsurfeḍ i yiwen, yelha i umdan-nni ɣef ddemma-ines i ur k-ihelk ara, ɣef ddemma-ines i wakken ur k-yesɛi ara des problèmes psychologiques, lak ur ikebbez ara, ur yettcekkil ara allaɣ-ines. Lak diɣen yelha i umdan nniḍen, akken i yezmer ad tili la réconciliation, ad tili la réconciliation, i wakken ad sɛun assaɣ yelhan, une relation yelhan. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi, ad iniɣ kan i widak i ɣ-d-yettwalin, tanemmirt tameqqrant, nessaram ayen i d-nenna d ayen yelhan, d ayen i tzemrut ad tidirut si tudert-nwen, ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen, nessaram-awen tesɛeddam tiswiɛin igerrzen yid-neɣ, ad wen-nini qqimet di lehna d lxir i tikkelt nniḍen.